ါပါခင်ဗျာ MKV Vamis လို့ YouTube Channel နေပြီးတော့ပြန်လဲကြိုးစားလိုက်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့ပြောလေးမှာဆိုရင်တော့ကျွန်တော်ဒီကွန်ပျူတာအသုံးပြုတဲ့သူအနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ကွန်ပျူတာကျွန်တော် Mixer လို့ထည့်ခြင်းတဲ့ software ကိုနိုင်မနိုင်ပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးချက်လက်တွေကို Mixer လို့တည်ထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ကိုထည့်ခြင်းတဲ့ software ကတော့အကြီးဒါပေမဲ့ကိုဆက်ကမနိုင်ဘူးဆိုရင် Mixer ကိုထည့်တဲ့အခါ error မျိုး error ဖြစ်တတ်တယ်ပေါ့နော် Okay အဲ့တော့ Mixer လို့ကိုထည့်ခြင်းတဲ့ software နဲ့ကိုဆက်နဲ့ kait မဲ့ kait ကျွန်တော်ကိုထည့်ခြင်းတဲ့ software requirement ကိုဆက်ရဲ့ let's see senior spec နဲ့လူလောက်သုံးလို့ရှိမိလားဒါတွေဘယ်လိုကြည့်ရမလဲဆိုတော့ message တို့ကိုကျွန်တော်မြှောက်ပေးတော့ပါမယ်။ Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ပထမဆုံးအနေနဲ့ကိုဆက်မှာရှိတဲ့ spec ကိုသိဖို့လိုတဲ့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ set က SSD လားADD သုံးထားလားဒါမှမဟုတ် RAM ဘယ်လောက်ရှိလဲ graphic card ဘယ်လောက်ပါလဲဒါတွေ message သိထားဖို့လိုအပ်တယ်ပေါ့နော်Okay အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါကိုဘယ်လိုကြည့်မလဲပေါ့နော်ပထမဆုံး message တို့လူတိုင်းသိတဲ့အချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ typical ကနေ property ကနေကြည့်ရပါတော့ကျွန်တော် property ကဒါကတော့လူတိုင်းသိတဲ့အချက်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာဆိုရင် processor Intel Core i5 ပေါ့နော်6000ရာယူပေါ့ CPU 1.6 GHz SPI ဒီ 2.3 ထိရတယ်ပေါ့နော် Okay install RAM ဆိုရင်ကျွန်တော် 4GB ပေါ့နော်ဒီမှာ system type က 64-bit operating system ပေါ့နော် Okay ဒါတွေအခြေခံကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့သူထည့်ပို့ပြီးတော့ပြည့်စုံစုံကြည့်ခြင်းလဲဆိုရင် message တို့RAM box ကနေပြီးတော့ DHDIAG ဆိုပြီးတော့မိတ်ဆွေတို့ရိုက်လိုက်ပေါ့နော် Okay ရိုက်ပြီးတော့ကျွန်တော် yes no တောင်းတဲ့အခါ yes ကိုနှိပ်ပေးလိုက်အဲဆိုရသွားပြီပေါ့နော် Okay အဲ့ထက်မှာကြည့်ရခါမှာကျွန်တော်ရဲ့ window version နေရာစာဒီမှာအလွယ်တကူအကုန်တစ်ချက်တမင်နာတွေမှာပြပေးရင်ဆော့နေရာမှာလည်း version တော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာဆိုရင် window 10 on 64 bit ပေါ့နော်ကျွန်တော် version ကဒီ1944ပေါ့နော်မိတ်ဆွေဒါကြည့်လို့ရတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ regional english ဒါကြာမိတ်ဆွေကြည့်လို့ရတယ်ဒီမှာ system manufacturer ကြီးကြည့်လို့ရတယ် model ရစာကြော AP210G1 PC ပေါ့နော်မိတ်ဆွေတို့ laptop model ရစာဒီမှာကြည့်လို့ရတယ် Vim version နေနောက်ပြီး processor ရစာဒီမှာကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ RAM ဆိုလဲ 4GB ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ကျွန်တော် graphic card ပေါ့နော် graphic card ကျွန်တော်ကဘယ်လောက်ထိစပို့ပြီးလဲကျွန်တော်ဒီမှာ set memory ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီမှာ2013ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဘုံမှာနေရတော့ 2000GB ဆိုတော့ 2GB ပေါ့နော် graphic 2GB လောက်ထိကျွန်တော်ရမယ်ပေါ့နော် okay အဲ့တော့ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဥပမာအနေနဲ့ mixer က full resource ထည့်ခြင်းနဲ့ဒါမှမဟုတ် gain ဆော့ခြင်းနဲ့ပေါ့နော်အခြား software တွေကိုဥပမာအနေနဲ့ကျွန်တော်ဘယ်လိုကြည့်ရမလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြပေးမယ် mixer ရဲ့ set ရဲ့ spec ကိုတည်သွားပြီဆိုရင် mixer နောက်တစ်ခုအနေနဲ့ mixer ထည့်ခြင်းနဲ့ software spec ကိုအရင်ဆုံးကြည့်ရမယ်ပေါ့နော်ဥပမာအနေနဲ့ mixer က full resource 2023ထည့်ခြင်းနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒါဆိုရင် Photoshop 2023 system requirement ဆိုပြီးတော့ကျော်ဒီမှာကြည်လိုက်အဲမှာဆက်ကြလာကြားတဲ့ခါမှာကျော်ကိုမိတ်ဆွေအထည်ကြီးဝင်ကြည့်လို့ရတယ်ဒီမှာလည်းတန်းကြည့်လို့ရတယ်ဒီမှာဆိုရင်ကျော်တို့OS ဆိုပြီးတော့ကျော် operating system မှာဆိုရင် Windows 10 64 bit ရမယ် Windows 10မှာရမယ်ကျော် Windows 7မှာဒါဆိုသုံးလို့မရဘူး memory requirement 8GB အနည်းဆုံး 8GB ရှိရမယ်ပေါ့နော်ညောပြီးတော့CPU က Intel ဟိုတာပေါ့ဒါဆိုရတယ်ပေါ့နော်ကျော်အဓိကအချက်လက်တွေကြည့်ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ကျော်ဒီကနေပြီးတော့test space ဆိုပြီးတော့ Adobe Photoshop Elements 2023ဆိုပြီးတော့ message ဒီကနေတွားပြီးတော့ကြည့်လို့ရတယ်ပေါ့နော်2023ကတော်တော်ဆက်ကိုတော်တော်ကောင်းမှာပဲရမယ်ကျွန်တော် desktop ဆိုရင်တော့အဲ့ဒါထည့်ထားတယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် Windows ဆိုရင်ကျွန်တော် Intel အနည်းဆုံး6 Gen ရှိရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ Windows 10မှာဆို version 2181ရှိရမယ်ဒါထည့်နေတဲ့ version ဆိုမရဘူးသူရဲ့ recommend တော့2182ပေါ့နော်ကျွန်တော် Windows 11ဆိုရင်ရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် RAM ကတော့အနည်းဆုံး 8GB ရှိရမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် hard disk ရအနည်းဆုံးမစ်ဆီရို20GB လောက်ရှိမှာပဲရှင်းပြမယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် screen display ရဲ့ resolution ကရော 1280 80 version လောက်ဆိုရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ဒါသူကအခြေခံလိုအပ်ချက်ကိုပဲဟိုပြပေးထားတာပေါ့နော်တော့မစ်ဆီဒီကနေပြသွားပြီးကြည့်လို့ရတယ် okay နောက်တစ်ခုနဲ့ဒီ set ကဒါဆိုရင်တော်တော်ကောင်းမှာပဲရမယ်ပေါ့နော်တော်တော်ကောင်းမှာပဲရမယ် graphic ကလည်းအနည်းဆုံး 2GB လောက်ပါရမယ်ဒီ hard disk ဆိုနဲ့ကိုမရဘူးပေါ့နော် SSD မှာပဲရမှာ hard disk ဆိုမင်းစီရဖိုးဒီဆိုကြီးဖွင့်မှုကိုတော်ကြီးလေးပင်းနေလိုက်မယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော် SSD အနည်းဆုံး 256 or 512 ဒီလောက်မှာပဲရှင်းမြ 128 ဆိုရင်ကိုတိတ်မလောက်ဘူးပေါ့နော်အနည်းဆုံး 256 or 512 လောက်ရှိမှာဖြစ်မယ်ကျွန်တော် RAM ဆိုရင် 8GB ဆိုရင်တော့တိတ်မလုံလောက်ဘူးပေါ့နော်ဘာလို့လဲဆိုရင်အခြားနေရာယူတဲ့ software တွေလည်းများစီတယ်ပြီးတော့ Photoshop ဖွင့်ပြီးတော့မင်းစီအခြား software တွေသုံးတဲ့ခါ RAM 8GB ကတန့်ပြီးတော့ပြည့်တယ်ပေါ့နော်မင်းစိုးအနည်းဆုံး RAM 16လောက်ရှိမှာပဲရှင်းပြမယ်ဗောနော်ကျွန်တော်မင်းစိုး Photoshop 2023ကိုသုံးမယ်ဆိုရင်ဒီလောက်မှာရှင်းပြမယ်ပြီးတော့မင်းစိုးက 3D device ပါပြီးတော့သုံးနေတယ်ဆိုရင်တော့ graphic ကအနည်းဆုံး 3G 4G အဲ့လောက်မှာပဲရှင်းပြမယ်ဗောနော်
Okay, that's why you photo saw the system programmable GM. So, I'm going to see the lab. Not cool, I'm going to gain in so geneca. The system programmable GM level. I would not be able to wear me zero. Go sergeant, I would money a BUBG. Bono BUBG system programmers will be a mobile system. BC super GLAX. Also, into another window damp PM. And then I fight for GM PM. Bono AMD. So, FH Choron Doya. Bono memory. So, another AGC. GBU mouse into an Azon Huda, an Azon 2GB CM, one of GDA, quarters a 2GB AMD Radeon up 7, one of 2GB down CM, so Newas, we let your program and then I'm going to see what your Wi-Fi is so much and CB. Maybe though, at this be an Azon for a laser GB allow learning about CB. Okay, now gains of mess, we know that the Dalaso in common Solomia, the one of your missile gains of mess, or you will lose it, one of missile. Anazon RAM so in 16 lakh CM, graphics so in Anazon 4GB lakh CM, one of 4GB SSD so 512 lakh CM, and your CPU so i5 4GB lakh ne mesu me ya bu no tor tor sabi ya ni ni lai me mesu lo i5 so in 10 gen 11 gen 12 gen ku so 12 gen taw jaw ni bi me bu no i5 kaung song so in i7 no i9 no bu no di lakh ma ba sin bi me bu no di lakh ma ba sin bi me AMD so in no jaw tor tor se so AMD block da ba le Ryzen 5, Ryzen 5C, Ryzen 7, Ryzen 9, but no, Ryzen 9 also we go down. But as we know, things is they allow GC to allow me. But no, just make sure home allow be so generous. We know deal also i5 10 gen 11 gen also same be there. Memory are Nezon 8GB or CM. But no, allow games home so a char so very beta. But no, Chrome no bad. So we do a brand or side. But no, Chrome no bad outside. Graphic like CM. Abiyo, SSD le dong dah, meja so mesir gain solo ya. Echa mesir lo echa gain ni lo mian isi dia, bano abu mana ni? System rogaya mesfo jo, abu mana ni jo FIFA bano? FIFA 2023 bano, abu mana 22 besar lagi bano? 22 soin jo lima processor soin jo 4 GHz siam bano, jo 4 GHz wa 2 USB bano, 4 GHz ni jo siam, so dilemu piora bano 4 GHz. Sebab itu orang mian mian, bukan? Android so ini mah 3.7 gigahertz, jono saya so alam menaikau, bukan? Jauh di laptop so menaikau, ada store ni mah sini dia, bukan? Dua grafik so AMD AD, konsen aja, bukan? Dah dah so grafik ada itu kau mah ya, bukan? Follow gain so ini, kalau sebab di BBG mobile so, jadi phone mah so down jadi nine phone itu high ne solo ya, bukan? Abi ada nine yo high ne solo ya, bukan? Kita masih ok ni tahun ni nasi yang dah mungkin kuasa ku kuasa negara ni meh dah awam, bukan? Umar ini jauh fudo sos, so jono se negara ni ram fusi de, wah belau sih, so jono so yang fudo sos CA3 ye, CAC ye, di negu yang naik meh, bukan? CC dia tu ada lumia, jono so fudo sos CAC umar ini, fudo sos CF sistem program yang sebiji jauh jilai meh. Dua, anda beri nasi sura jauhari, wah di CPU down ya, mana 4GB, 64GB processor api ame, tapi yo Windows 7 malay ya, RAM atau Nezon 1C ame, dah ame mian aku, mana jauh Nezon 4GB sih mabe ya, ame RAM 2D sih, CD 3 mabe ya, ame, mana jauh menaik, mana foto sorat aisyah, ni tu 5G dia hasil, terus aku sih membiar aku, mana khusus ini kau jono cepat ya bim, mana jauh test manager ada cepat apa ya bim, performance. Khususnya itu memory mah 3.2 sih ni, kalau dah soal jauh fokus sama kau ni, RAM 4GB juga belum mampu tengah. Jauh ayam apa form yang ini cerita aja lah. Macam kalau ini cerita aja lah, tuh ya memory ya belum sih leh soal ini jauh. Nanti niya caw se MB T wah tu niya utara, kalau di mana jono bapa niya itu utara ya, macam Facebook di. YouTube ni, saya pun nama saya tu SP ya, boleh juga lah ni. Foto saya ada lah ni, so RAM 3.7, allow di bawah ni allow di bawah dua lah. Karena jauh dah ni, jangan di mana SSD dong lah, video tu jauh dalam lidah dong SMB ya. Karena foto saya CSD pasu, kawan-kawan dong beli ya. Karena jauh mesti lu ada dah ada lah ni, so ADD ada lah ni, so long SMB, mungkin ni kau ni lah ni. Karena jauh fine pun asal fine dia asal dalam lidah. Karena mesti nak buy so ni jauh. Hard drive, hard drive di mana domain ni, jauh SSD di mana domain, ubi ocean di mana, jauh CPU soalnya jauh di mana, 2.3 base B ni, jauh 2.3 GHz ya, mana jauh
Okay, hello, Mr. This course and I can make it low, Gilo Yare, but not your CSC or your Telo Yare, woman in a job, CSC and then me and I have CC in a house and a CC Nitonia Sanga, Nitonia Sanga, Tajila. Tajila is saying, Joe, I do if you saw CSC, CC in a house and a doa, and I almost 64 weight, I do it was in Jodima, Gigahasu in Jodima. ကျွန်တော်ရဲ့စပီးဟိုစပီးယူစပီးကတူကီအော်ဒါမဲ့တူတဲ့ဘူဘီရောညီးတဲ့ဟာမျိုးအများတွေဟာမျိုးဖတ်စတာဖြစ်ရမယ်ဘာလို့ဒါမျိုးဖြစ်ရမယ်ပြီးတော့ရမ်မှာဆိုရင်ကျွန်တော်4GB ပေါ့နော်ဒါမဲ့သူ့ရဲ့ရီကွန်မန်ဒ်က 8GB ရောက်ဆိုရင်တော်တော်ကြီးကိုသုံးပြီးလို့အဆင်မပြေတော့နည်းနေပေါ့နော်ကျွန်တော် Facebook သုံးတာဒီလောက်YouTube သုံးတာလောက်ပဲရှင်းပြရမယ်ဆိုတော့အနည်းဆုံး RAM 8 RAM လောက်ရှိမှပဲကျွန်တော်ဆော့ဝဲတွေကိုကောင်းကောင်းသုံးလို့ရတာပေါ့နော်ဟုတ်ကဲ့အဲဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီနေ့ဗီဒီယိုကျွန်တော်တင်လောက်ပဲရလိုက်ပါမယ်အားလုံးကျေးဇူးပြုတင်ပါတယ်ခင်ဗျာ